Gerente di Tiara Air a bisa nos e siman aki ku e ta spera ku e situashon por kambia na fabor di e kompania pa loke ta e falta di likides ku a yega na un nivel máksimo. A buska asistensia di gobièrnu pa mira si atraves di kanalnan diplomátiko Tiara Air por haña un suma di aproksimadamente 20 mion dòler ku ta pegá na Venezuela. E Komishon di Atministrashon di Divisa ku ta regulá salida di dòler for di Venezuela tin un retraso di aproksimadamente nuebe luna den su pago. Awor Minister di Turismo y Transporte ta biaha pa Venezuela pa papia cu autoridad di e pais. Laga nos scucha kico e kier logra. Ya na inicio di siman Minister di Turismo y Transporte a acerca Staten pa den cuadro di transparencia total informa cu ta considerando eventual esfuerso pa rescata Tiara Air. E compania tin un dependencia di 90% riba e mercado Venezolano. Cadivi, cu ta e organo gubernamental cu ta regula salida di divisa, a cay atras den su patron di transferencia di dollar pa Tiara y el a pone compania den un escasez di liquidez cu a crea un situacion di emergencia. Dianan a pasa y e situacion no a mehora. P'esey gobierno a evalua pa interveni pa purba limita e problema y evitando un pesadia manera a pasa cu Air Aruba. So e Parlamento pa pa por tabata habrí transparente riba kiko tur gobièrnu ta bezig kuné. Sierto momento nos tabata bezig naturalmente ku Ofisina di Turismo pa mira kon por fasilitá mas lihe ku ta posibel fondonan si en kaso ku gobièrnu disidí i haña sosten manera ku en prinsipio a wòrdu duná dor di Parlamento pa Tiara Air. Sin embargo, mester komprondé ku e situashon ta di un emergensia asina grandi ku ta difísil pa bai via un banko komersial normal mirando e trayektoria ku esaki lo mester enkaminá. Ke men nos a sigui eksplorá diferente posibilidatnan. Gobièrnu ta konsiderá asistí Tiara den un forma responsabel i limitá, kouteloso pa no krea presedente indeseá. Pero tòg yudando e kompania ku ta sirbi e di dos merkado turístiko mas importante pa Aruba. Responsabel, kaminda ku bo ta bisa ku esei ta loke bo ta kere ku ta e máksimo ku bo por yuda pa por salbaguardiá e situashon di Tiara Air den momentunan aki i di otro banda ku un límite pa evitá un eksperensia ku ya kaba nos konosé manera esun di Air Aruba ku sierto momento e ta bira Un un pos kaminda bo ta keda yena i ku awa i e no ta yega na su máksimo. Di otro banda mi ta kere nos ta aktuando na tur nivel pa por mira kon por fasilitá tambe via gobièrnu venezolano e fondonan ku mester wòrdu laga lòs pa Tiara. E problema prinsipal ta e echo ku Cadivi tin un problema grandi. A hasi diferente esfuerso diplomátiko di nivel haltu ku Banko Sentral di Venezuela i ku Departamento di Aviashon Sivil. Awor ta kla p'e siguiente paso. Ke gobièrnu a tuma un desishon kaminda ku mi persona awe lo ta saliendo ku un delegashon chikito pa Venezuela ku a base di tur e kontaktonan aki ku a wòrdu kreá ku diferente òf atrabes di diferente embahadanan i gobièrnu hulandes, gobièrnu di Aruba i gobièrnu di Venezuela pa tres enkuentro sumamente importante pa por mira si por logra, uno, pa Tiara mantené su derechonan di por bula na Venezuela, di dos, habri e posibilidat ku ku por logra ku Cadivi ta bai lòs e plakanan ku nan tin den momentonan aki wantá di Tiara Air, i di tres, perkurá i mira si via Banko Sentral di Venezuela por mustra e importansia ku esaki tin pa Aruba. Pasobra tin importansia mutuo pa Tiara sigui bula pa Venezuela. No solamente Venezuela ta un merkado importante pa Aruba, pero ku pa Venezuela tambe Aruba ta importante den e kantidat di hendenan, por ehèmpel, ku ta bai un punto fiho pa buska nan salud, dòkternan privá ku ta hasi turismo na Maracaibo òf na Caracas. Ke men e kombersashonnan aki lo tuma lugar i naturalmente pending ta tambe e posibilidat pa kombersá ku e ministro di turismo Venezolano pa mira kon e dame pueblo por intermediá den e proseso aki. Giovanni Muller, Noticia Wenochi. E situashon delikado ku Tiara Air ta den aktualmente ta poniendo preshon riba e operashon na aeropuerto tambe, ku awe mèrdia mester a atendé un grupo grandi di pasaheronan ku a keda pegá na Aruba i ku no por a biaha pa Merka. Ku intervenshon di Aruba Tourism Authority a logra pa Aruba Airlines por a transportá e pasaheronan pa Maracaibo asina evitá mal eksperiensia pa e turistanan. Polis mester a presentá na aeropuerto awe atrobe pa por a mantené e situashon bou kontrol.